Parahi nei i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Nā reira atoʻa te feiā e pārahi ra i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei. Nā reira ʻoutou ʻo tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau faʻaurua, ʻaore rā tē mātaʻitaʻi mai nei mai niʻa mai te natirara, te Facebook, e ʻaore rā tē pārahi nei terā vāhi e terā vāhi, ʻa faʻaroʻo mai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi tātou i teie hora nei, e mā te ʻore e haʻamoʻe i tō tātou mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, e pārahi nei i roto i te mau motu ātea, ʻia maitaʻi tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō reira, i rotopū ia tātou te taeaʻe Isidore, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, tae noa atu ia ʻoe Mami Germaine. E, ʻia ora na Claude. E tae noa atu tō tātou mau feiā haʻapaʻo pitopito ʻo tē tiʻaʻau nei tā tātou pū, te reo o te tiʻaturiraʻa, ʻia nehenehe te faʻanahoraʻa nō te haʻapurororaʻa ʻia tupu maitaʻi. E nō reira, e ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, e hōroʻahia ia te pure i roto ia Mami Germaine, nō te ʻōmua mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Pure tātou i te Atua. Māuruuru maitaʻi tō mātou Metua. Tē ʻāmui faʻahou mai nei mātou i roto i teie pū haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa. Tē nehenehe faʻahou nei mātou ia ʻoutou e toru tahi atu ʻia pārahi pōpō mai tō ʻoutou Vārua i rotopū ia mātou i teie taime. ʻO ʻoia te arataʻi ia mātou i te mau mea atoʻa tā mātou e paraparau, ʻo te parau te haʻapiʻiraʻa tāpati. Tae noa atu tā mātou mau tamariʻi tei haʻa atu te parau mau, mai roto mai teie pū haʻapurororaʻa te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa nehenehe te tahi pae, ʻati roa aʻe Pōrīnetia, ʻia faʻaroʻo rātou te mau parau moʻa atoʻa nō ʻō mai ia ʻoutou ra. Tō mātou Metua i te raʻi teitei, fāriʻi pōpō mai tā mātou pure, nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mā. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru tō tātou pure, Mami Germaine, nā. Nō reira ʻoutou tē faʻaroʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, teie te nūmera niniu ʻo tē faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, i roto i te 49 45 59 e 60, terā atu te nūmera niniu, ʻoutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou manaʻo, nō te tururaʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi nei. Nō reira te taeaʻe Isidore, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa 11, nō te tuhaʻa maha, e tē faʻahiti nei te pōparau nō te haʻapiʻiraʻa, nō te tuhaʻa maha, te hōʻēraʻa i roto i te Mesia. I roto ā i te haʻapiʻiraʻa 11, tē faʻahiti faʻahouhia ra te parau nō te hōʻēraʻa i roto i te haʻamoriraʻa, e hau atu ā i roto i te ʻīrava tāmau, nā ʻīrava e piti i roto i te ʻApotarupo i te pene 14 i te ʻīrava 6, e tae atu i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra teie ʻīrava, nau ʻīrava nei, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei, mā te ʻevaneria i tiʻa i te vairaʻa, e pororaʻa atu i te feiā e pārahi i te ao nei ra, e i te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, i te piʻiraʻa, e te piʻihuaraʻa i te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻia tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, e haʻamori ʻoutou iāna, i tei hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa ra. Inanahi nei, te taeaʻe Isidore, i faʻahiti na tātou te parau, e te uiraʻa nō niʻa iho, nā hea tātou e haʻamori ai i roto i tō tātou oraraʻa, pae faʻaroʻo, e ʻo vai tā tātou e haʻamori, e tē hiti nei te parau, te pōparau tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō nanahi nei tē nā ʻō ra haʻamori ʻo tei poiete, e ʻo tei faʻaora ia tātou mai tei faʻahitihia i roto i te ʻīrava 7 o te pene 14, te taeaʻe Isidore, te Atua ʻo tei poiete i te mau mea o teie ao, e teie te parau nā te Atua ʻo tei faʻaʻite mai ia tātou ē, ʻo ʻoia te haʻamorihia i roto i tō tātou oraraʻa, e nō te tururaʻa, e nō te tautururaʻa ia tātou te taeaʻe Isidore, mai tā Tāvita i faʻahiti i te Taramo, i te ʻīrava 2, i te pene 29, Taramo, pene 29, ʻīrava 2, e Tē faʻahiti nei Tāvita i te au ia tātou ʻia haʻamori, tē nā ʻō ra, e haʻamori ia Iehova mā te tura moʻa ra. Taeaʻe Isidore, nehenehe ānei ʻoe e review riʻi mai ia tātou te huru, te au te taʻata faʻaroʻo ʻia haʻamori i tōna Atua, e te piʻiraʻa tā te haʻapiʻiraʻa e piʻi nei i te mau taʻata atoʻa e ora nei i roto i te ao, tē vai nei te hōʻē fā, tē vai nei te hōʻē faʻanahoraʻa, tē vai nei te ture, e au ia tātou ʻia auraro pauroa te mau taʻahiraʻa, ʻeiaha tātou ʻia hahi i roto i te huru hiʻoraʻa, te huru faʻaturaraʻa, te huru moʻaraʻa o tō tātou Atua, nō te mea, mea ʻē te hiʻoraʻa o te taʻata, e mea ʻē tā te Atua hiʻoraʻa, e tāna mau hiaʻai, ʻia nehenehe tātou ʻia tūtonu i tō tātou mata i niʻa iho iāna, e ʻo ia anaʻe. Taeaʻe Isidore. ʻOia, nā mua roa, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana. ʻOia, Claude, māuruuru i teie mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe e tuʻu mai nei. ʻIa au i te pōparau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te hōʻēraʻa i roto i te haʻamoriraʻa, mai tā ʻoe hoʻi e faʻahiti mai nei. Teie nei, nō te tamariʻi ʻĪteraʻera, e au hoʻi te Atua ʻia haʻamāramarama iāna nā mua roa. Nō te haʻamāramaramaraʻa i te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻua tuʻu mai e te Atua tōna tāvini ia Mōte. E ʻua tuʻu atoʻa mai, ʻoia hoʻi te ture, i roto i te ture, i roto i te Exodo i te pene 20, ʻīrava 3, tē nā ʻō ra ē, ʻeiaha roa tō ʻoe e Atua ʻē atu iāʻu nei. Pauroa teie mau ture nei, tē haʻapāpū mai ra ia, te Atua nā mua roa. Te Atua nā mua roa. ʻEiaha paʻi tātou nā mua roa. Tē haʻapiʻi mai ra te reira, ʻeiaha roa tō ʻoe e Atua ʻē atu iāʻu nei. ʻIa haere mai tātou i te tau o Ietu, hōʻē ā faʻanahoraʻa. ʻUa ʻitehia te reira i roto i te Mataio, Mataio i te pene 4, ʻīrava 10, tē nā ʻō ra Ietu. ʻUa parau atu ra Ietu, e haere ʻē atu ʻoe, e Tātani, ʻua oti hoʻi i te pāpaʻihia, ʻo tō Atua ʻo Iehova tā ʻoe e haʻamori, e ʻoia anaʻe ra tā ʻoe e faʻaroʻo. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei i te parau nō te haʻamoriraʻa, i roto i te mau Teretetiāno mātāmua, ʻia au tā te mau ʻāpōsetolo haʻapiʻiraʻa atu ia rātou. ʻUa tāpeʻa mai teie mau Teretetiāno teie mau haʻapiʻiraʻa, te parau nō te haʻamoriraʻa. Hōʻē paʻi haʻamoriraʻa, ʻia parau nei ïa hōʻē haʻamoriraʻa, mai te peu ē, ʻua hōroʻa mai te Atua teie te faʻanahoraʻa. Pauroa ia tātou, pauroa paʻi tātou, ʻia hōʻē noa, pauroa ia tātou i ʻō, i terā faʻanahoraʻa tā te Atua. E parauhia ïa, ʻua hōʻē tātou i roto i te haʻamoriraʻa. Mai te peu e haere ra aʻe tā te tahi, haere ra aʻe tā te tahi, ʻaita tātou i hōʻē, e hoʻi te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua e parau mai nei ē, ʻo ʻōna te Atua, e ʻaita atu. Te pae manaʻo. Māuruuru te taeaʻe Isidore, nō reira e pūʻoi mai ā tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nānahi nei, nō te mea ʻaita i oti te toeʻa o te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho i te haʻamoriraʻa o te poiete, e ʻo tei faʻaora ia tātou, Māmī Germaine, i roto i te ʻApotarupo i te pene 4, i te ʻīrava 7, te ʻīrava 8, e te ʻīrava 9 tā tātou i taiʻo inanahi nei, e pūʻoi mai i te ʻīrava 10, e tae atu i te ʻīrava 11, Māmī Germaine, e mai tāʻu i faʻahiti inanahi nei, ʻua vaiiho tātou i te ao nō te haere e hiʻo, mai te hea rā te huru haʻamoriraʻa o tā te Pīpīria e faʻaʻite mai nei ia tātou ē, te huru haʻamoriraʻa e tupu nei i roto i te raʻi, Māmī Germaine, tē faʻahiti nei tā tātou ʻīrava 10, e te ʻīrava 11, te puta ʻApotarupo Pīpīria, tā ʻoutou tātara mai i te puta ʻApotarupo, te puta hopeʻa o te Pīpīria, tē nā ʻō ra te ʻīrava 10 ē, e tīpapa te mau perepitero e 24 i raro, i mua iāna ʻo tei pārahi i niʻa i te terono ra, ʻa haʻamori ai iāna i te tiʻa i te oraraʻa e a muri noa atu, e tuʻu hoʻi i tō rātou mau terono i mua i te terono ra, ʻa nā ʻō atu ai: E au te hanahana iā ʻoe, e te Fatu, e te Tura, e te Mana, nā ʻoe hoʻi i hāmani i te mau mea atoʻa nei, e nō tō ʻoe hinaʻaro i mau ai, e i hāmanihia ai rātou. Māmī Germaine, i roto i teie nau ʻīrava e piti, tē faʻahiti nei teie manaʻo ia tātou i te poʻipoʻi ē, teie faʻaʻiteraʻa o te haʻamoriraʻa i roto i te piha o te terono i niʻa i te raʻi, tē pupuhia ra ʻo Ietu ei ʻārenio nā te Atua, ei faʻaora o te ao nei, tē hōroʻa mai i te faʻahiahiaraʻa e te au maitaʻiraʻa. Mami Germaine. E faʻahitihia ra teie mau merahi i te raʻi, tā rātou e haʻamori poupou tō rātou Atua. Nā te parau nā te Atua hoʻi tātou i arataʻi. ʻO teie mau merahi parauhia rātou e terafi, e ono pererau tō rātou, parau paʻi tātou ē, e piti pererau, nō te tāpoʻi ia tō rātou mata, e piti pererau, nō te tāpoʻi ia tō rātou mea ʻāvae. ʻĀreʻa e piti ra, e maʻue ia, e nā hea ʻo parau, e maʻue ia nā rātou, ā? Teie nei, tē tuō noa rātou e moʻa, e moʻa, e moʻa ē, ʻo Iehova Tapaota, ʻua ʻī te fenua atoʻa nei i tōna ra hanahana. Tātou teie mahana, Claude, e piʻi tō tātou Atua, nō te mea ʻua ʻite tātou te mau parau atoʻa, e parau pāpaʻihia, e pāpaʻihia, e mūtaʻa iho e tae roa mai i teie mahana. Haʻamori ia tātou tō tātou Atua, e ʻite tātou e nehenehe e ʻore haʻamori tō tātou Atua, nō te mea pauroa te mau mea atoʻa nā rātou e toru hāmani teie ao. Nā reira atoʻa tātou i teie oraraʻa tā tātou e ora nei, e haʻamori ia tātou i tō tātou Atua. Nā rātou poiete te mau mea atoʻa, e nā rātou atoʻa e faʻaora te taʻata i te terā mahana hoʻi mai Ietu, terā noa tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru. E taeaʻe Isidore, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, teie te tahi uiraʻa, nō te aha tō te raʻi i haʻamori ai te Atua e ʻo Ietu, te ʻārenio a te Atua. E i roto i te ʻīrava 8, ʻīrava 9 e te ʻīrava 10, te taeaʻe Isidore, i te pene 5 te puta ʻApotarupo. E tē faʻahiti ra teie manaʻo ē, e vāhi te haʻamoriraʻa ʻia pāhono te poieteraʻa a te Atua i te taʻo haʻamori, e te ʻāʻau mehara, e te haʻamoriraʻa, e pāhonoraʻa a te hōʻē ʻāʻau mehara nō te poieteraʻa, te ora mure ʻore a te Atua. E i roto i te ʻīrava 10, te ʻīrava 9, e tae atu te ʻīrava 10, te taeaʻe Isidore, tē nā ʻō ra, ʻua hīmene iho rātou i te hīmene ʻāpī, i te nā-ʻō-raʻa ē, e au ʻoe ʻia rave i te puta, e ʻia vāhi i te mau tāpaʻo tāʻati ra, i te parahihia hoʻi ʻoe, e ʻua hoʻo ʻoe ia mātou ei taʻata nō te Atua, i tō ʻoe iho nā toto, e nō roto i te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau fenua atoʻa, ʻīrava 10, e ʻua faʻariro ʻoe ia mātou ei hui ariʻi, ei tahuʻa nā tō mātou Atua, e riro ia mātou te hau i teie nei ao. E ʻere ānei mea nehenehe, te taeaʻe Isidore, te mea paʻi tā te Atua i ʻōpua rāua te Tamaiti, e faʻahou atu ai, nō Ietu teie parau ʻo tei faʻahitihia i ʻō nei, te taeaʻe Isidore, ʻo tei hoʻo faʻahou mai te taʻata hara. ʻIa nehenehe te taʻata hara ʻia faʻatiʻamāhia i mua i tō tātou Atua, e ʻia riro mai te mau taʻata ʻo tei fāriʻi ia Ietu, tō rātou Faʻaora, tō tātou Faʻaora, ei tahuʻa moʻa i mua i tō tātou Atua. Taeaʻe Isidore. ʻOia, Claude, parau mau roa te reira, ā? ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou ia terā mau taiʻo tā ʻoe e taiʻo mai nei, ā? E faʻahanahana ra rātou ia Ietu. Nō te mea, ʻua hoʻohia mai rātou e Ietu, nā roto i tōna toto. I roto i te haʻamoriraʻa, fātata paʻi ē, ʻua tū pauroa te mau manaʻo ē, terā te taʻata tā tātou e nehenehe e haʻamori. ʻOia hoʻi, ʻoia tei faʻaora ia tātou. ʻO ʻōna anaʻe tā tātou e nehenehe e haʻamori. E ʻia hiʻohia ra te mau peu e ravehia e rātou, mai te mea ra mea tipa roa i raro, ā? Mea haere roa i raro. Nō te mea, te reira te peu teie mau feiā e haʻamori anaʻe rātou i te Atua. ʻIa hiʻo ra mai tātou i te tamariʻi ʻĪteraʻera, te mau peu ravehia mai, mea haere atoʻa i raro, ā? Nō te mea, teie te peu tā rātou i mātau. E tuʻu ra i tō rātou Atua i niʻa roa, e tuʻu ia rātou ia rātou i raro roa. ʻIa haere mai tātou i tō te mau perofeta, 10 atoʻa faʻanahoraʻa, tā rātou mau haʻamoriraʻa, terā hoʻi rā mau peu, mea haere i raro. ʻIa hiʻohia te ʻApotarupo, tei niʻa ia i te raʻi. Tei niʻa paʻi ia i te raʻi. Hiʻohia tā rātou huru haʻamoriraʻa, mea moʻa, mea tura, fātata ē, ʻaita roa aʻe hōʻē noa aʻe taʻata ʻere i roto paʻi i teie haʻamoriraʻa. Fātata pauroa, hōʻē ā faʻanahoraʻa, hōʻē ā peu, ʻaita paʻi e peu ʻē tā te tahi, peu ʻē tā te tahi, hōʻē ā faʻanahoraʻa pauroa. Hau roa atu i te reira, tē ʻite ra ia rātou ē, ʻua hoʻohia rātou e te Mesia. Te reira te vāhi faʻahiahia ra. Te vāhi faʻahiahia ra, terā ia hōʻēraʻa. Terā hōʻēraʻa. E faʻaferuri te reira tātou ē, nāhea tātou i te faʻahōʻēraʻa ia tātou, ʻia au paʻi te mau hōhoʻa e tuʻunuhia mai nei, ʻia hōʻē i roto i te haʻamoriraʻa. Māuruuru. Mami Germaine, te haʻamoriraʻa, e pāhonoraʻa te hōʻē ʻāʻau mehara, nō te poieteraʻa e te ora mure ʻore o te Atua. I te tau hopeʻa, e ʻāmui mai te feiā i faʻaorahia e haʻamori, e hōʻē ā pāhonoraʻa nō te ora mure ʻore, Mami Germaine. E i roto i te ʻīrava 12 e te ʻīrava 13, te pene 5 te puta ʻApotarupo, tē faʻahiti nei ʻo Ioane i ʻō nei ē, i te piʻihuaraʻa te reo. E au te ʻārenio tē parahihia ra ē, e iāna te mana, te taoʻa rahi, e te paʻari, e te pūai, e te tura, e te hanahana, e te haʻamaitaʻi. 13, e faʻaroʻo atu ra vau i tō niʻa atoʻa i te raʻi ra, e tō te fenua nei, tō raro i te repo, tō te moana, tō roto ia rātou atoʻa ra, i te nāʻōraʻa ē, ʻo te haʻamaitaʻi, e te tura, e te hanahana, te mana, e iāna ia ei parahiraʻa, parahi. I niʻa iho i te terono ra, e i te ʻārenio e a muri noa atu. E taʻa ra ia tāua, Mami Germaine, i ʻō nei ē, ʻua riro teie mau ʻīrava i faʻaʻiteraʻa hanahana mau te parau nō te Atua, te parau nō te ʻārenio ʻo Ietu, ʻo tei hāmani i tōna toto nō te feiā atoʻa e ora nei i roto i teie ao, e ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia hiroʻa i roto i tō tātou oraraʻa, te parau paʻi nō tō tātou Atua, ʻia haʻamori paʻi tātou. Nō te mea tē faʻaʻite ra te ʻevaneria, Mami Germaine, tē faʻaʻite ra te hōʻē, te piti e toru taʻata, tē riro tupu atoʻa te Atua ia rātou. Teie nei, tē faʻaʻite mai nei i te Pīpīria te parau nā te Atua ia tātou, te mau ʻohipa o tē tupu ra i roto i te raʻi, i te mau taime, te mau mahana atoʻa, e tātou i teie mahana. Mami Germaine, e aha paʻi te huru o tā tātou haʻamoriraʻa? Parau paʻi tātou, e aha te huru tā tātou haʻamoriraʻa i teie taime. ʻO Pauro atoʻa teie e paraparau nei ia tātou, ʻo Ioane ʻApotarupo atoʻa teie e paraparau nei ia tātou. Tē nā ʻō ra paʻi ʻo Iuta i ʻīrava 25, nō te pāhonoraʻa i terā pene 12, pene 13. Tē nā ʻō ra ʻo Iuta ē, e te Atua paʻari anaʻe tō tātou oraraʻa. Te haʻamaitaʻi, e te hanahana, e te hau, e te pūai, i teie nei, e a muri noa atu, ʻāmene. Parau nō teie ʻārenio e faʻahiti i roto i te ʻīrava 12, ʻoia hoʻi, parau paʻi tātou, tō tātou Fatu ia ʻo Ietu Metia, nāna e faʻaora te taʻata hara i teie ao. Mai tā ʻorometua e tātara inanahi ra, e tā Esita e tātara inanahi. Mea māramarama maitaʻi teie parau. Nō te mea, ʻoia anaʻe te tātara te huru oraraʻa hara o te taʻata i teie ao. Nā reira tātou te parau. Nō reira, tē pāhono atoʻa ra ʻo Pauro i roto i Timoteo 1, pene 1, ʻīrava 17, e teie nei, e te ariʻi hau mure ʻore, e te pohe ʻore, e te ʻitea ʻore, ʻia hiʻo ra, e te Atua paʻari ā, ʻaita atu, e iāna te tura, e te hanahana, e a muri noa atu, ʻāmene. Nā reira tātou atoʻa i te parau. Teie nei, i roto i tō tātou oraraʻa i teie taime, tē pāhono atoʻa ra ʻo terā ʻo Firipi. Pene 2 ʻīrava 11, ʻia tū te mau turi atoʻa i raro tō te raʻi, tō niʻa i te fenua, e tō raro aʻe i te fenua, i te iʻoa o Ietu ra. E ʻia faʻaʻī te mau vaha atoʻa, e ʻo Ietu Metia te Fatu e hanahana te Atua Metua ra. Nō reira mea nehenehe roa terā parau e Claude. Tātou teie mahana, tē fāʻi nei tātou tā tātou mau hara i mua i tō tātou Atua, ʻo Ietu tō tātou ārai i te raʻi. Tāna ia hinaʻaro tīaʻi noa ʻōna i te mau taʻata hinaʻaro atu iāna. ʻIa nehenehe terā mau taʻata ʻia ora nei te mau faʻaueraʻa tā te Atua e parau noa, mai tā Ietu e parau ia tātou te mea, hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau. Terā ia tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa tāpati. Taeaʻe Isidore, i roto i tā tātou haʻamoriraʻa i te mau mahana atoʻa o te ʻĒtārētia, tē vai nei te tahi mau taʻata e haere mai i te rururaʻa nā niʻa iho i te haʻamoriraʻa, pārahi noa, ʻaita e hīmene, ʻere, hiʻo noa te tahi pae ʻia hīmene, ʻua tiʻa ānei te huru huru haʻamoriraʻa i te Atua, nō te mea tē faʻahiti nei tā tātou manaʻo, tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, ʻo vai hoʻi te ʻore e mataʻu iā ʻoe e te Fatu ē, e te faʻahanahana i tō ʻoe iʻoa. E ʻo ʻoe anaʻe hoʻi tei maitaʻi roa, e hope atoʻa te mau fenua i te tae mai i mua i tō aro ra, ʻa haʻamori ai iā ʻoe. ʻUa faʻaʻitehia tā ʻoe ra mau tuʻa tiʻa. E i roto i te ʻīrava 3, e te ʻīrava 4, te puta ʻApotarupo i te pene 15, te taeaʻe Isidore, e tē hīmene nei tō te raʻi i mua i tōna Atua. E faʻahou atu ai tē hīmene nei rātou te hīmene a Mōte. ʻEre? I roto i tā tātou ʻīrava 3, te taeaʻe Isidore, tē nā ʻō ra tē hīmene ra rātou i te hīmene a te tāvini a te Atua ra Mōte, e te hīmene a te ʻĀrenio ra, i te nā ʻōraʻa ē, e ʻohipa rahi e te faʻahiahia tā ʻoe, e te Fatu ra, e te Atua mana hope ra, e haereʻa tiʻa e te parau mau tā ʻoe, e te Ariʻi o te feiā moʻa ra ē. ʻĪrava 4, ʻo vai hoʻi te ʻore e mataʻu iā ʻoe, e te Fatu ē, e te faʻahanahana i tō ʻoe iʻoa, ʻo ʻoe anaʻe hoʻi te maitaʻi roa, e hope atoʻa te mau fenua i te tae mai i mua i tō aro ra, ʻa haʻamori ai, e ʻua faʻaʻitehia tā ʻoe ra mau tuʻa tiʻa, taeaʻe Isidore. ʻOia, Claude, ā? E hōhoʻa nehenehe teie, ē? ʻIa au paʻi te hiʻoraʻa a Ioane, te ʻohipa paʻi tāna e ʻite ra, teie mau feiā e haʻamori nei i te Atua, tā rātou mau faʻanahoraʻa, te parau nō te hīmene, ʻĀrenio, parau mau roa te reira, ā? E hiʻohia ra, mai te mea ra ē, tē ʻārue nei rātou i te Atua, nā roto i te ʻoaʻoa. ʻAita, fātata paʻi ē, ʻaita hōʻē noa ʻohipa e haʻatāfifi ra ia rātou. I roto rātou i te faʻahanahana ra, faʻateitei ra i teie Atua, e tē nā ʻō ra, tē vai atoʻa ra ʻo Mōte, teie atoʻa i roto i teie pupu taʻata e faʻateitei nei. Fātata paʻi ē, teie mau feiā i faʻaorahia, ʻaita e haʻapiʻiraʻa faʻahou. ʻAita paʻi e haʻapiʻiraʻa. Teie tā tātou e ora nei, e au noa te haʻapiʻiraʻa nō tātou. E au ʻia faʻahaʻamanaʻo te taʻata ē, terā te faʻanahoraʻa, ʻia haere tātou e haʻamori i te Atua. Mai te peu ē ʻaita e parauhia. E haere noa ia te taʻata mai tāna hinaʻaro i te rave. E rave noa ia te taʻata mai tāna hinaʻaro, ā. Mātau ʻaore rā tē ʻite, mea au rā ʻia faʻaarahia te tere maitaʻi ra nō te haʻamoriraʻa. Tē vai nei te taʻata e fāriʻi, tē vai nei te taʻata ʻaita e fāriʻi. Mea e ʻite rā tātou i ʻō nei, mai te mea ra ʻaita i haʻapiʻihia teie mau feiā. ʻIa au paʻi te hiʻoraʻa, ʻite rā tātou. Tē hiʻo rātou te hīmene ra, te mea ra, te mea ra. ʻAita e haʻapiʻiraʻa. Nō tātou, teie mahana, e au ʻia haʻapiʻihia. Tē ʻite nei tātou ē, tē vai nei te mau faʻaruʻeraʻa pehu, pauroa te mau vāhi atoʻa. Mai te peu ē, e vaiiho noa tātou te taʻata faʻaruʻe noa te pehu, mai tā rātou hinaʻaro te faʻaruʻe. E peu, e mātau noa rātou, e mātau noa paʻi. ʻIa parau-rahi-hia rā, e riro rātou i te, i ʻō faʻaruʻe te pehu. Mai te peu ʻaita e parauhia, ʻaita. E au ʻia haʻapiʻihia, te taeaʻe Isidore. Te reira, e au ʻia haʻapiʻihia. Haʻapiʻihia te peu, ā? Te reira, haʻapiʻihia te peu. Tē haʻapiʻihia nei tā tātou mau tamariʻi i te fare haʻapiʻiraʻa, i te fare pure. E au atoʻa e haʻapiʻihia. E te reira peu, e au atoʻa e haʻapiʻihia i te ʻutuāfare. Te parau nō te haʻamoriraʻa. Nā mua roa te ʻutuāfare. ʻUa ineine maitaʻi na ʻōna i te ʻutuāfare, ʻia haere na ʻōna i te fare pure. ʻAita e haʻapiʻiraʻa faʻahou. ʻUa māramarama ʻōna, ʻua ʻite ʻōna ē, e haere ra ʻōna i hea. e mea nāfea tāna haereraʻa. Nō te mea, te parau nō te haʻamoriraʻa, e haere roa atoʻa i niʻa iho i tō tātou huru, tā tātou peu, e haere roa atoʻa i niʻa iho i tā tātou ō, e haere atoʻa i niʻa i tō tātou ʻahu, pauroa, e ō pauroa, mea rahi te mau mea e ō i roto paʻi i te haʻamoriraʻa. E ō pauroa. ʻAita atu ra ia tātou ʻōmua mai terā ʻahu faʻaʻapu haere i te pureraʻa. Tō te faʻaʻapu ra, vaiiho hoʻi ia tātou nō te faʻaʻapu. Tō te mātete ra, vaiiho hoʻi ia tātou nō te mātete. Tō te fare pureraʻa, mea faʻataʻa. Pauroa te reira mau mea, e au i haʻapiʻihia. ʻAita anaʻe e haʻapiʻihia, ʻaita hoʻi ia e ʻite. Te paʻi ia manaʻo. Māuruuru. Mami Germaine, i roto i tā tātou haʻamoriraʻa i teie mahana, e nō te pāhonoraʻa i te haʻamoriraʻa nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaroʻo i te Atua, nō te mea, nō tāna ʻohipa mana i rave i roto i te ao, i rave nō tātou, nā mua, ʻua faʻaʻite hoʻi ʻoia ia tātou, e te piti ʻua hoʻohia tātou. E ʻia nehenehe te taʻata ʻia haʻamori i te Atua, e hōroʻa tātou i te Atua i te faʻatura. Mai tā te taeaʻe Isidore i faʻahiti ra aʻe nei, te ʻārueraʻa, te here e te auraro e au. E mea pāpū, Mami Germaine, tā tātou i ʻite e poiete, e te faʻaora nō roto mai i tāna pāpaʻiraʻa. E nō reira ia Ietu i haere mai i roto i te ao, Mami Germaine, e tōna pārahiraʻa 3 matahiti taʻa i pīhaʻi iho i tāna mau pipi, e aha tā Ietu ʻohipa i rave? ʻUa haʻapiʻi i tāna mau pipi te mau taʻahiraʻa e au ia rātou ʻia taʻahi, ʻia rave, ʻia auraro, e nāfea rātou i te tiʻaʻau i tō rātou oraraʻa pae vārua, e ʻere mea rave haʻapaʻoraʻa ʻore noa, Mami Germaine, e au ʻia faʻanaho maitaʻihia. Nō te mea tē faʻahiti ra ʻo Pauro i roto i te Torinetia, te Atua, e ʻere te Atua mea ʻānoʻi noa, e mea ana te Atua, te ʻohipa o te faʻanaho maitaʻihia, e ʻia nehenehe te tura ʻia ʻitehia, e ʻia nehenehe tō tātou mata ʻia hiʻo. E nō reira, i roto i tō tātou oraraʻa, i te oraraʻa tā Ietu i haʻapiʻi i tāna mau pipi, ʻua haere mai Ietu nō te tāmahanahana i tāna mau pipi. I roto i te ʻEpitore a Ioane i te pene 14, Mami Germaine, mai te ʻīrava 8 e tae atu i te ʻīrava 14, tē tāmahanahana nei Ietu i tāna mau pipi, e ia ʻo Firipa, e ui nei i tōna fatu ē, e taiʻo tātou i teie nau ʻīrava nei. Tē nā ʻō ra paʻi te pene 14, te ʻEvaneria a Ioane, ʻīrava 8, ʻua parau mai ra Firipa iāna, e te Fatu, e faʻaʻite mai ia mātou i te Metua, ʻātīrā atu ai. E ʻīrava 9, ʻua parau atu ra Ietu iāna, ʻo tōʻu nei hoʻi pārahiraʻa roa i ʻō ʻoutou nei. E ʻaore ā ʻoe i ʻite iāʻu, e Firipa, ʻo tē hiʻo mai iāʻu ra, ʻua hiʻo ia i te Metua. E aha hoʻi ʻoe i parau mai ai ē, e faʻaʻite mai ia mātou i te Metua? ʻĪrava 10, ʻaore ʻoe i faʻaroʻo ē tei roto vau i te Metua, e tei roto i te Metua iāʻu, e te parau tāʻu e parau atu ia ʻoutou nei, e ʻere ia i tāʻu iho, e te mau ʻohipa nei hoʻi nā te Metua ia i pārahi i roto iāʻu nei i rave. 11, ʻa faʻaroʻo mai ai ē tei roto vau i te Metua, e tei roto te Metua iāʻu, e ʻaore ia, ʻa faʻaroʻo mai ai, ʻa faʻaroʻo mai iāʻu i te mau ʻohipa nei. 12, ʻāmene, ʻāmene, e parau atu vau ia ʻoutou, ʻo tē faʻaroʻo mai iāʻu ra, e rave atoʻa ʻoia i teie nei mau ʻohipa tāʻu e rave nei, e rahi atu ā tāna e rave i teie nei, nō te mea tē haere nei au i tāʻu Metua ra. E ʻīrava 13, e tā ʻoutou e ani mā tōʻu ra iʻoa, e tiʻa ia iāʻu ʻia maitaʻi te Metua i te Tamaiti. 14, ʻo tā ʻoutou i ani mā tōʻu ra iʻoa, nāʻu ia e rave. Tē taʻa ra tāua, Mami Germaine, i roto i teie uiuiraʻa manaʻo, i roto pū ia Firipa, e tae noa atu tōna Faʻaora. ʻEre, teie te pāhonoraʻa tā Ietu i pāhono i niʻa iho ia Firipa, e tae noa atu i te mau pipi e haʻati mai nei iāna, Mami Germaine, nō te mea, Tē ui nei te uiraʻa, mai te poieteraʻahia teie ao, nā hea paʻi e nehenehe e, nā hea parau nei, haʻamori ai te Atua, haʻamori iā Ietu, haʻamori te Vārua Maitaʻi, nō te mea, tē parau nei Ietu, tāʻu Metua e ʻo vau, hōʻē ā ia. E aha atu ā ia tā tātou e ʻimi nei i te mau rāveʻa, te mau ʻaperaʻa, ʻaore te mau ʻōtoheraʻa, ʻia māramarama tātou te taʻata nei. Mami Germaine. Tē onoono nei ʻo Firipa ē, hinaʻaro tōna ʻia ʻite i te Metua. Nō reira ʻo Pauro, ʻo Ietu pāhono i terā parau ē, terā paʻi roaraʻa taime tōʻu pārahiraʻa i rotopū ia ʻoutou, ʻaita ia ʻoutou i ʻite ʻo vai vau tā ʻoutou i ʻono mai iāʻu mau mahana atoʻa. Nā reira paʻi tātou i te parau. Teie nei, tātou teie mahana e Claude. Te parau nā te Atua tei mua noa ia tātou. Tē vai ra hoʻi te mea au mai te hōroʻa tātou, taiʻo tātou i te parau nā te Atua, tuatāpapa, e aha te mea tā te Atua i hinaʻaro paraparau ia tātou i tō tātou oraraʻa. ʻEiaha tātou tītau faʻahou atu i te mau mea atoʻa, ʻa ora rā mai tā Ietu e ora i tōna huru mau. Teie nei, mai te peu ē, tē ʻite rātou, tē ʻite maitaʻi ra ʻo Firipa mai te mau mea atoʻa tā Ietu e rave i mua i tō rātou mata, e au ia rātou ʻia nā reira atoʻa. ʻIa vai terā here, terā aroha i roto ia rātou, rātou iho. Mai tā Ietu parau i te Ioane te pene 13, ʻīrava 34. Here ʻoutou ia ʻoutou iho, mai iāʻu e here ia ʻoutou iho. Roto paʻi i te mau arataʻi i tō rātou oraraʻa i terā tau, i tō rātou Metia. Teie mahana tātou teie haʻa nei, Claude, tō tā tātou haʻamoriraʻa i tō tātou Atua. ʻUa ʻite tātou te mau parau atoʻa i tāna parau. ʻA ora rā i roto iāna. ʻŌna anaʻe te ora. Nāna e faʻaora, nāna e paura te mau mea atoʻa. Te parau ra paʻi ʻo vai terā ʻo Torota i te pene 1 ʻīrava 15, nō te tātararaʻa i terā mau ʻīrava i te Ioane pene 14 ʻīrava 8 haere roa mai te 10, e aha terā, ʻīrava 14. Te parau maitaʻi ra, Torota. Te parau ra Pauro te pene 1 ʻīrava 15, 17, ʻo te huru mau ʻoia o te Atua hiʻo-ʻore-hia ra, ʻo tei fānau na i te mau mea atoʻa i hāmanihia ra. Nāna hoʻi i hāmani i te mau mea atoʻa nei, ʻo tō te raʻi, tō te fenua nei, ʻo tei ʻitea ʻia hiʻo ra, i tei ʻore ʻitea, te feiā terōna, te feiā hau, te hui ariʻi, te feiā mana, e mea hāmani-anaʻe-hia ia e ana, e nōna anaʻe, te parau ra nōna anaʻe. E ʻōmua hoʻi ʻoia i te mau mea atoʻa nei, e ʻoia te mau i te mau mea atoʻa nei. Pauroa te mau mea atoʻa tā tātou i teie nei i tō tātou oraraʻa. Te Atua te mau mea atoʻa. E aha tātou e tūtava faʻahou te mea tā tātou e rave i tō tātou oraraʻa pae tino. Tā te Atua hinaʻaro, ʻo ʻoe tāna hinaʻaro, ʻia roaʻa iā ʻoe e tātarahapa te mau mahana atoʻa i tō ʻoe oraraʻa. E aha tātou e tūtava faʻahou te mea tā tātou hinaʻaro e haere ia tāʻu ʻohipa e rave ananahi, ʻaore rā e aha atu. Parau nā te Atua tei pihaʻi noa ia tātou, mua i tō tātou mata. Tē paraparau noa ra te parau nā te Atua ia tātou teie mahana. Mai, e ara ra, haʻapaʻo maitaʻi ia ʻoutou. Mau, tē faʻaʻohipa noa ra te tiaporo tāna faʻaʻohiparaʻa i roto i tō tātou oraraʻa, tō tātou faʻaroʻo tihia. Tē nā ʻō ra Ietu, ʻo vau te ora, e peʻe mai ʻoutou iāʻu, nāʻu ʻoutou e faʻaora. Terā noa tōʻu manaʻo i te haʻapiʻiraʻa. Māuruuru Mami Germaine. Nō reira, te taeaʻe Isidore, i roto i tā tātou haʻamoriraʻa, nō reira te Teretetiano e haʻamori ai iā Ietu e Fatu, e Faʻaora, tōna pohe, tūtia hoʻi e tōna tiʻafaʻahouraʻa, te pū o te haʻamoriraʻa. E tē haʻapāpū maitaʻi mai ra ʻoia ia tātou, nāfea tātou ʻia tiʻaʻau i te reira. Nō reira, ʻia ʻāmui te mau Teretetiano nō te haʻamori, nō roto mai ia i taua manaʻo faʻahiahia ra, e te ʻāʻau mehara. Taeaʻe Isidore, i roto i te Mataio, Nō te mea hou tātou e tomo atu i roto i te piti o te tumu parau nō niʻa iho i te haʻamoriraʻa tiʻa ʻore, e tē faʻahiti ra teie manaʻo ra, te Mataio te pene 4 i te ʻīrava 8, e tae atu i te ʻīrava 9, te taeaʻe Isidore, e aha te toru o te faʻahemaraʻa tā Ietu i te mētēpara. E nā Ietu iho e pāhono i mua i te tiaporo, te taeaʻe Isidore, e tē faʻahiti nei teie nau ʻīrava e piti, te taeaʻe Isidore, pene 4, ʻīrava 8 e tae atu i te ʻīrava 9, e te taeaʻe Isidore, tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻua arataʻi faʻahou atu ra te tiaporo iāna i niʻa i te hōʻē mouʻa teitei roa, e ʻua faʻaʻite mai ra iāna i te mau pātireia atoʻa i te ao nei, e tō rātou hinuhinu, e ʻua parau mai ra iāna, e hōroʻa atu vau i teie nei mau mea atoʻa iā ʻoe na, ʻia tīpapa mai ʻoe i raro e haʻamori mai iāʻu. Taeaʻe Isidore, i roto paʻi i teie huru ʻanaʻana iāʻu, ʻia taiʻo na vau teie nau ʻīrava e piti, e teʻoteʻo mau tō teie merahi nei, te tiaporo, nō te mea, e ʻia ʻōna e pūpū nei te mea o te, e ʻere nāna i poiete, i mua i te Fatu, ʻo tei poiete i te mau mea atoʻa i roto i te ao nei. E te manaʻo tō ʻoe, te taeaʻe Isidore, i mua i teie faʻahemaraʻa. E, ʻoia, Claude, ʻo Ietu mau te poiete i te ao, tē tiʻa atu ra, tē tiʻa mai ra te tiaporo i mua iāna. Te poiete iho teie nei ao. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu i roto i te Mataio pene 6, i ʻīrava 9 ra. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, e nā ʻō ʻoutou ʻia pure, tō mātou Metua i te ao ra. ʻAita paʻi nā ʻō ē, e tuʻu te iʻoa o Tātani i niʻa. Tē nā ʻō ra Ietu ē, nā ʻō ʻoutou ʻia pure, tō mātou Metua i te ao ra. Terā te auraʻa, ʻaita ʻo Tātani i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa. Terā te hutiraʻa ia te taʻata, tōna pae, nā ʻō ʻoutou i haʻamori na. Tā Ietu, tē huti ra Ietu i te taʻata, tei poiete i te ao. Nāhea, ʻo vai tā tātou e haʻamori, terā ia Atua, tei poiete i teie nei ao. E hiʻo ia ra i ʻō nei, tē faʻaʻite atoʻa ra ʻo Tātani ē, e Atua atoʻa ʻōna. I mua paʻi i te Atua mana hope ʻo Ietu. Tē faʻaʻite atoʻa ra ʻo Tātani tōna mana iā Ietu. E ʻua ʻite ra tātou ē, tē parau ra Ietu ʻua pāpaʻihia. Iā ʻoe e ʻāʻā atu i tō Atua ra iā Iehova. E nō reira ʻo Ietu, e haʻapiʻi i te pure i tāna mau pipi, ʻia tuʻuhia te iʻoa mātāmua roa, te Metua, niʻa roa. ʻIa tō tātou iʻoa tē tuʻuhia i niʻa roa, tē haʻamori ra ia tātou iā tātou iho. E haʻamori na ra tātou i te Atua mana hope, e tuʻu tātou i tōna teie iʻoa niʻa roa. E faʻateitei tātou iāna i niʻa roa. ʻIa tātou e tuʻu terā iʻoa i raro, e tuʻu rā iāna i niʻa. Nā Ietu teie parau, nā ʻō ʻoutou ʻia pure, tō mātou Metua i te ao ra. ʻIa raʻa tō ʻoe iʻoa. E te auraʻa teie parau, ʻia raʻa tō ʻoe iʻoa. Terā te auraʻa ʻia parauparau-noa-hia teie iʻoa tō Ietu, teie iʻoa tō te Metua. ʻIa parauparau-noa-hia. E reira ʻōna e raʻa ai, mai te peu ʻaita teie iʻoa e parauparauhia. ʻAita teie iʻoa e raʻahia. Tei roto atoʻa ʻōna i te haʻamoriraʻa. Mai te peu nō te reira noa taime ra, ʻaita ia i raʻa. E? Teie nei te taeaʻe Isidore. Tē faʻahiti ra ʻoe i terā ʻīrava i ananahi nei, te poʻipoʻi, i te Mataio te pene 4 i te ʻīrava 10. Te pāhonoraʻa paʻi tā Ietu i hōroʻa iā Tātane, teie ʻāʻau teʻoteʻo, te faʻahaʻahaʻa, ʻua faʻafatu ʻōna i te mea e ʻere nāna, ʻere? ʻIa nehenehe atoʻa ʻoia ʻia faʻaʻite e aha rā te huru haʻamoriraʻa tāna e faʻaʻite nei i te taʻata, e te mea ia tā tātou i ʻite nei, mai te poieteraʻahia te ao, te hiʻoraʻa mātāmua roa, te parau ia nō niʻa iho i te haʻamoriraʻa tā ʻĀpera i rave rāua ʻo Taina, e tae roa mai i teie mahana, tē tupu noa nei ā terā huru hōhoʻa, hiʻoraʻa a te taʻata e terā huru hōhoʻa, haʻamoriraʻa tā te taʻata e rave nei, e manaʻo ʻoe te taeaʻe Isidore, e manuia tō Tātane, terā rā manuiaraʻa tā Tātane, e ʻere te hōʻē manuiaraʻa mure ʻore, e pohe tō muri mai. Taeaʻe Isidore. Terā hoʻi, terā hoʻi tā ʻoe e parau mai ra. Parau ra paʻi, te ʻīrava 10 tā ʻoe i faʻahiti ē, i roto i teie pene 4, puta Mataio ē, ʻua parau atu ra Ietu, e haere ʻē atu ʻoe Tātane, ʻua oti hoʻi te pāpaʻihia, ʻo tō Atua ʻo Iehova tā ʻoe e haʻamori, e ʻoia anaʻe rā tā ʻoe e faʻaroʻo. Te reira, te reira, te reira. Parau mau te reira, nō te mea, tē tuʻu ra Ietu ia Tātane i mua i te aro o te Atua. Te faʻaʻiteraʻa iāna ē, terā tā ʻoe e haʻamori. Ia ʻoe e parau mai iāʻu e haʻamori atu ia ʻoe. Nō te mea, ʻo vau atoʻa e haʻamori atoʻa vau i te Atua mana hope, ʻo ʻoe atoʻa e haʻamori atoʻa ʻoe i terā Atua mana hope. Tē haʻapāpū ra Ietu iāna. E faʻaroʻo atoʻa ʻoe iāna. Iāna e haʻamori, e faʻaroʻo atoʻa ʻoe i tōna reo, e parau anaʻe mai, tē haʻapāpū atu ra Ietu, ʻaita, māuruuru maitaʻi, te ʻīrava, te vera paʻi te haʻapāpūraʻa nō tātou ē, tātou atoʻa. Mai te peu ē, ʻua aʻohia ʻo Tātane. E aʻo atoʻa mai terā parau ia tātou i teie mahana ē, terā tā tātou e haʻamori, terā Atua tē hāmani i te raʻi e te fenua. ʻŌna tā tātou e haʻamori. Māuruuru, ā? Mami Germaine, i roto paʻi te huru haʻamoriraʻa i teie nei, teie mahana, e tē haʻapāpū nei ʻo Pauro, ā? ʻIa ʻore paʻi te taʻata e fāriʻi i te pāpaʻihia i roto i te puta moʻa. Nō te mea, tē parau ra Ietu i roto i te Ioane te pene 14, i te ʻīrava 15, ʻua here ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia tāʻu mau parau, ā? Mami Germaine, mea au nā ʻoe te ʻīrava, tē faʻahiti ra ʻo Pauro i te Torinetia 2 i te pene 4, i te ʻīrava 4, Mami Germaine, te taʻata paʻi e ʻore e fāriʻi i te parau nā te Atua, eʻita te Vārua Maitaʻi e pārahi i roto iāna. E tē faʻahiti ra ʻo Pauro ē, ʻoia te feiā i haʻapōirihia. Torinetia 2, pene 4, ʻīrava 4. ʻOia te feiā i haʻapōirihia, tō rātou ʻāʻau faʻaroʻo ʻore e te atua o teie nei ao ra, ʻia ʻore te māramarama o te ʻevaneria hanahana o te Metia, o te hōhoʻa o te Atua ra, ʻia ʻanaʻana mai i roto ia rātou. E aha te manaʻo tō ʻoe, Mami Germaine, i mua i teie faʻahitiraʻa tā Pauro nei? Pinepine tātou i taua parau, te parau nā te Atua i roto i tā tātou mau haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē pāhono ra ʻo Mōte i roto i te Teuteronome pene 6 ʻīrava 16, 17. ʻEiaha ʻoutou e faʻaʻō atu i tō ʻoutou Atua ia Iehova, mai tā ʻoutou e faʻaʻōʻō iāna i Mata ra, e haʻapaʻo tāmau maite rā ʻoutou i te mau parau a tō Atua ra a Iehova, e tāna ra mau parau faʻaʻite, e tāna mau parau haʻapaʻoraʻa, tāna i parau mai iā ʻoe ra. Teie nei, ʻua ʻite maitaʻi tātou te ʻāʻau o te tamariʻi ʻĪteraʻera terā tau mea faʻaʻite atoʻa, e nehenehe Claude, mea ʻetaʻeta atoʻa, teie nei, terā parau tō te tamariʻi ʻĪteraʻera i tae roa mai iā tātou teie mahana 10, terā rā, ʻia tātou, ʻaita tō tātou ʻāʻau. Poro te mau mea atoʻa i tō tātou ra, ʻaita te Atua e au, faʻaruʻe tātou te reira mea. Pāhono atoʻa ra ʻo Pauro i te Torinetia 1 pene 10 ʻīrava 9, ʻeiaha atoʻa tātou e ʻāʻā atu i te Metia, mai te hōʻē pae o rātou i ʻāʻā ra. ʻUa ʻite maitaʻi tātou ē, mau parau mau atoʻa tā Ietu faʻahiti i roto i tōna pupu taʻata i terā tōna pae ia tau te haereraʻa mai. ʻAita atoʻa e fāriʻi hano te parau nā te Atua. Teie nei, tē tāʻu e uiraʻa, parau paʻi tātou ē, tē hinaʻaro nei Ietu hōroʻa hōʻē faʻanahoraʻa nō te taʻata, ʻia ora paʻi te taʻata. Teie nei, nā rātou noa e fāriʻi, ʻaore rā, nā rātou e ʻore e fāriʻi. Nō reira, ʻeita e nehenehe hōʻē taʻata e ruri ʻē i te parau nā te Atua, nā te parau nā te Atua hoʻi e arataʻi ia rātou i tō rātou oraraʻa, ʻia maitaʻi rātou i tō rātou oraraʻa, ʻia ora atoʻa i terā mahana. Te reira noa tōʻu manaʻo i te Claude. Māuruuru, ā. Taeaʻe Sita, tē ʻite ra tāua i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi ē, te ʻaravihi paʻi o te ʻōfī. Te ʻaravihi o Tātane, mai te ʻōmuaraʻa mai ā, ʻaita teie ao i topa i roto i te hara, ʻua faʻatupu ʻē na ʻo Tātane i te ʻaravihi i roto i te raʻi, i roto i te ao o te Atua, e ʻua tiʻavaruhia mai ʻoia i tō tātou fenua, e ʻo tātou ʻo teie ia e faʻaruru nei i te mau faʻahemaraʻa tāna e hōroʻa mai. Teie rā, E ʻere nō te mea, ʻaravihi, tō te tiaporo ra, vaiiho noa ia tātou iāna, ʻia rave noa ana, fāriʻi noa ana i tōna mau hinaʻaro nō te mea, nā tātou e rave i te faʻaotiraʻa, nō te mea ʻua hōroʻa te Atua i te taʻata, te tiʻamāraʻa, e te rave, e ʻaore ʻaita. E hiʻo na tāua, e aha rā tā te ʻōfī i faʻahema atu ia Eva i roto i te Tenete te pene 3, te ʻīrava 5, te taeaʻe Isidore. E tē nā ʻō ra ē, ʻua ʻite hoʻi, taiʻo paha tāua te ʻīrava 4 nā mua, ʻia nehenehe ʻia māramarama, ʻua parau mai ra taua ʻōfī ra i te vahine, e ʻore roa ʻōrua e pohe, ʻīrava 5, ʻua ʻite hoʻi te Atua ē, ʻua ʻamu anaʻe ʻōrua i tō reira, e ʻaraʻara ia tō ʻōrua mata, e riro ʻōrua mai te Atua ra te huru, e ʻite i te maitaʻi e te ʻino. E aha te manaʻo tō ʻoe te taeaʻe Isidore, i mua i teie huru ʻaravihi e vai nei i roto i te tiaporo? Iho teie, te parau nō te faʻahemaraʻahia. ʻOia, i teie hoʻi tā ʻoe e parau nei, nā te ʻīrava hoʻi e parau ra, tē nā ʻō ra te ʻīrava hoʻi, e paʻari rahi tō te ʻōfī i tō te mau manu ʻāvae maha atoʻa o te fenua, tā te Atua ra, tā Iehova hāmani ra. E ʻua nā ʻō mai ra ʻoia, te vahine ʻoia, ʻua parau mai te Atua ē, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu tō te mau rāʻau atoʻa tei ʻō nei. Parau atu ra te vahine i taua ʻōfī ra, e ʻamu māua i tō te mau rāʻau atoʻa tei ʻō nei. Maori rā, ʻo tō taua rāʻau i rōpū i te ʻō nei, ʻua parau mai ia te Atua ē, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu tō reira, ʻeiaha hoʻi ʻōrua e rave noa atu, ʻa pohe ʻōrua. Parau mai rā taua ʻōfī ra, te vahine, e ʻore roa ʻōrua e pohe. ʻAravihi, mai terā tā ʻoe e parau ra, ā? Tē haʻutihia nei hoʻi te parau. Haʻamoriraʻa terā. E ʻua ʻite maitaʻi ʻĀtamu rāua Eva ē, ʻo te Atua te haʻamori. Ia teie taʻata nei, te ʻōfī, te Atua rā te haʻamori. E tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, ʻua tae mai te ʻōfī, e ʻōfī paʻari mau, i roto i te mau ʻanimara atoʻa, ʻua haere mai e faʻahema. Terā haʻamoriraʻa, ʻua haerehia mai e faʻahema. ʻEita ʻōrua e pohe. Parau hoʻi te Atua ē, e pohe ʻōrua. Tē parau ra te ʻōfī, ʻeita ʻōrua e pohe. Haʻamoriraʻa terā. Nā ʻoe e māʻiti. ʻUa māʻiti ʻoe e vare i te parau a te ʻōfī. ʻAita ʻoe e faʻaroʻo i te reo o te Atua. Māʻitiraʻa terā. E haʻamoriraʻa atoʻa terā. Māuruuru, te taeaʻe Isidore, e Mami Germaine, e roaʻa ia tātou te tahi hiʻoraʻa i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa te parau nō Taniera, e tae noa atu tōna mau hoa e toru, i roto i te pātireia a Nepukaneta i Papuronia, e ʻua māʻitihia rātou nō te mea tō rātou huru, ʻere, e mau taureʻareʻa māramarama teie, tē vai ra te hiʻoraʻa maitaʻi e vai nei i roto ia rātou, teie rā. I roto i te aoraʻi o te ariʻi ʻo Nepukaneta, tē vai nei te mau feiā, tē parauhia ra i roto i Taniera te pene 3, te ʻīrava 8, e tae atu i te ʻīrava 18, Mami Germaine, tē nā ʻō ra te ʻīrava 8 ē, ʻua faʻafātata mai ra te tahi pae tarataio i reira, e ʻua tihotiho mai ra i te ʻĀti Iuta, e ʻua parau mai ra ia rātou, nā ʻō mai ra i te ariʻi ra, ia Nepukaneta, e te ariʻi, ʻia ora roa ʻoe, e ʻīrava 10, ʻua faʻatiʻa ʻoe i te hōʻē parau, e te ariʻi, e taʻata i ʻite i te ʻoto, te pū, e te vivo, te tinura, te tāpata, e te nāpara, e te tumefonia, e te mau mea e faʻaʻotohia ra, e ʻo te tīpapa ia i raro e haʻamori ai i te tiʻi ʻauro ra. E nā ʻō ra te ʻīrava 11, e ʻo te ʻore e tīpapa i raro e haʻamori ai, e hurihia i roto i te umu auahi ra. Teie hoʻi e toʻofanu puʻe taʻata ʻĀti Iuta i tuʻuhia e ʻoe i niʻa iho i te haʻapaʻoraʻa a te mataʻeinaʻa i Papuronia, e Tetarata, e ʻo Meteta, e ʻo Apeteneto, ʻaore taua mau taʻata nei i haʻapaʻo iā ʻoe, e te ariʻi, ʻaore rātou i haʻamori i tō ʻoe ra mau atua, ʻaore hoʻi i haʻamori i te tiʻi ʻauro tā ʻoe i faʻatiʻa ra. E te manaʻo tō ʻoe, Mami Germaine, manaʻo mātāmua nō niʻa iho i teie ʻaravihi i ʻitehia i roto i te aoraʻi o Nepukaneta, nō te haere mai, e te vai atoʻa ra hoʻi te feiā tiotio parau, ā. E haere mai e faʻahema i te ariʻi, e ariʻi, ʻaita teie mau taʻata e faʻatura nei iā ʻoe. E te manaʻo mātāmua tō ʻoe. Māramarama tātou teie pene parau. Te ʻīrava 8 haere mai te ʻīrava 18 faʻaea tātou i ʻō. Teie nei mea rahi tōna tātararaʻa. Teie mau tamariʻi e toru. Mau tamariʻi Hepera teie. Mau tamariʻi ʻĪteraʻera tei tītīhia mai rātou mai Ierutarema haere i Papuronia. Terā rā, ʻaita paʻi rātou e faʻaruʻe tō rātou Atua. Haʻamori noa rātou tō rātou Atua. Noa atu hoʻi teie mau mea e tā teie ariʻi e parau ra ē, ʻia taʻi terā vivo, ʻia taʻi terā mau, nā hea parau teie mau tīnura, e au hoʻi ʻia tuʻu pou roto rātou turi i raro, haʻamori rātou taua tiʻi hāmani e te rima taʻata. Terā noa e toru tā tātou i ʻite ē, ʻaita rātou e tuʻu tō rātou turi i raro, ʻua tiʻaturi rātou tō rātou Atua. I roto paʻi i te huru haʻamoriraʻa o tei ravehia i te aoraʻi Nepukaneta, tē piʻihia ra teie nau taureʻareʻa nei, ʻia haʻamori i te hōʻē tiʻi pohe. Te piti, haʻamori te ariʻi, te taʻata. ʻEre, tē faʻahiti nei ʻo Exodo i te pene 20 i te ʻīrava 3, tae atu i te ʻīrava 5, ʻeiaha rā tō Atua ʻē atu iāʻu nei. ʻEre, teie nei, i roto i te huru haʻapiʻiraʻa a Mami Germaine, ʻua ʻimi te tiaporo, ʻua ʻimi Tātane i te mau rāveʻa atoʻa ʻia nehenehe te feiā o tei haʻamori i te Atua, ʻia hema atoʻa nā muri iāna. ʻEre, teie nei, i roto rā i te paʻari o teie nau taureʻareʻa ʻāpī, ʻere, tē ʻitehia ra ē, tē vai pāpū, tē vai mau ra rātou i niʻa iho i tō rātou tiʻaturiraʻa, Mami Germaine. Tē vai pāpū noa ra tō rātou tiʻaturiraʻa. Tē vai noa ra tō rātou tiʻaturiraʻa i tō rātou Metua. ʻAita rātou e tuʻu tō rātou turi i mua i te mau mea hāmanihia e te rima taʻata. ʻUa tuʻu rātou tō rātou turi i mua i te Atua. Terā rā, terā mau feiā pauroa, pauroa rātou tō rātou turi i mua i teie tiʻi. Terā noa e toru taʻata ʻaita rātou e tuʻu tō rātou turi, mea ʻua ʻite hoʻi rātou te mau mea tā te Atua i rave mai nō rātou. Nō reira rātou, ʻaita rātou e tuʻu. Teie nei, Mami Germaine, i roto paʻi i te pae hopeʻa o te ʻīrava 15 o teie pene 3, te puta Taniera, tē faʻahiti nei te ariʻi nō te mau feiā paʻi ʻo tē ʻore e auraro teie ture nei, e tuʻuhia rātou i roto i te umu auahi. ʻEre? Tē faʻahiti nei ʻo te ariʻi ē, e ʻo vai te Atua e faʻaora ia ʻoutou i tōʻu nei rima? ʻEre? E hiʻo na tāua te paʻari paʻi o teie nau taureʻareʻa ʻāpī. E ʻere te feiā paʻari, feiā taureʻareʻa ʻāpī. Tē nā ʻō ra, ʻua parau atu ra Tatarata, rātou ʻo Meteta, ʻo Apeneteto, e nā ʻō atu ra i taua ariʻi ra, e Nepukaneta, ʻaore ā mātou i rū i te parauraʻa atu iā ʻoe, e tē nāna parau. ʻĪrava 17. ʻUa hinaʻaro ʻoia iho e tiʻa i tō mātou Atua, e haʻamori nei ʻia faʻaora ʻoia ia mātou e te umu auahi ra, e tiʻa ia iāna ʻia faʻaora ia mātou i tō rima, e te ariʻi. ʻĪrava 18, e ʻia ʻore rā ʻoia ʻia hinaʻaro, e ʻore ā mātou e haʻamori i tō ʻoe ra mau atua, ʻia ʻite mai ʻoe, e te ariʻi, e ʻore hoʻi e haʻamori i te tiʻi ʻauro i faʻatiʻahia e ʻoe ra. Te taʻa ra tāua, Mami Germaine, i mua i te huru hiʻoraʻa, tē faʻaʻite pāpū nei rātou tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i tō rātou Atua. ʻUa faʻaʻite rātou tō rātou tiʻaturi i mua i tō rātou Atua, e te hoa rātou e tuʻu tō rātou turi ra. Noa atu tāʻuehia rātou i terā auahi, ʻua ʻite rātou ē, e faʻaorahia rātou ʻia hua i roto i terā auahi. Nō reira, e Claude, tō tātou huru, teie tāpeʻa i te ʻauraʻa tamariʻi, nō tātou terā huru atoʻa i teie mahana. Tāmau, tē nā ʻō ra paʻi Ietu i te Mataio pene 24 ʻīrava 13, ʻa mau pāpū tō ʻoutou tiʻaraʻa faʻaroʻo e tae noa i te hopeʻa o te ora ia. Te pae e tupu teie mau tamariʻi, ʻo te mea ʻua ʻite rātou, ʻua ʻite teie ariʻi ē, e mātaʻata i roto. Tāueraʻahia rātou e toru taʻata i roto, muri mai e maha taʻata. Nō te mea, ʻaita te mau tamariʻi i pāpaʻi i te peʻo nō te Atua ia rātou. Te reira paʻi te manaʻo e te Claude. Tēnā Isidore, i roto i te puta ʻApotarupo i te pene 13 i te ʻīrava 4, e tē faʻahitihia ra te parau nō te mana o te parau tohu i te tau hopeʻa o tā tātou e ora nei, tēnā Isidore, i roto i te ʻīrava 4, tē faʻahitihia ra te parau, e ʻua haʻamori rātou i te tenira, ʻoia i hōroʻa i te mana nō te teriora, e ʻua haʻamori rātou i te teriora i te nāʻōraʻa ē, ʻo vai te au i te pūʻā nei, e tiʻa ia vai ʻia tamaʻi mai iāna ra. E aha te tahi manaʻo tō ʻoe i mua i teie parau tohu ʻo tē faʻahitihia, e te mea ia tā tātou i teie nei, i teie mahana, e rave rahi mau huru haʻamoriraʻa e ʻitehia nei i roto i te ao, e rave rahi mau faʻaroʻo, e ʻaita teie mau faʻaroʻo e auraro nei i te parau a tō tātou Atua. Parau mau roa te reira, mea rahi te huru haʻamoriraʻa e ravehia nei i roto i teie ao. Mea māramarama tātou te reira huru haʻamoriraʻa, teie rā haʻamoriraʻa tā tātou e paraparau nei, teie haʻamoriraʻa parau mau, e terā haʻamoriraʻa e ʻāfaro i mua i te Atua. ʻIa ʻoe moʻehia ia tātou, ha? I roto i te Torota, Torota i te pene 3. Tē nā ʻō atoʻa ra, ʻīrava 5 ra, tē nā ʻō ra, e tēnā na, ʻuʻumi iho i tō ʻoutou mau mero, i te mau mea o teie nei ao. Mai te faʻaturi, te parau faufau, te paʻiā, te hinaʻaro tiʻa ʻore, te nounou taoʻa, tē nā ʻō ra, e haʻamori ʻītorohia. Pauroa teie mau mea nei. ʻIte ai tātou ē, terā te Atua tā tātou e haʻamori. ʻA tahi ia. Teie nei, haere atoʻa mai nei hoʻi te peu. Torota teie haʻapāpūraʻa. Pauroa teie mau peu nei. Mai te peu ē, e ʻite teie mau peu nei e haʻapaehia, tē nā ʻō mai ra te ʻīrava ē, e haʻamori ʻītoro te reira. E taʻa ra tātou, tē hohonu noa atu ra te peu nō te haʻamoriraʻa i te Atua. Niʻa hoʻi tōna ʻāfaroraʻa mau. Tē tītauhia mai ra tātou ē, teie te haʻamoriraʻa mau, terā. E pauroa terā mau mea riʻi, e tuʻu pauroa ia rātou i te hiti. Teie mau peu faufau ānei, ā? E ia te taoʻa, e haere atu. Nō te mea ʻua riro rātou ei haʻamoriraʻa ʻītoro. Tē haʻapāpū mai ra ʻo Pauro, te reira mau mea, e haʻapae tātou i te reira. Nō te mea, e ʻere te reira te haʻamoriraʻa mau. Te haʻamoriraʻa mau rā, terā ia. ʻĀʻau haʻehaʻa, ʻāʻau parau mau. Te reira te haʻamoriraʻa mau. I te pae manaʻo. Māuruuru, Mami Germaine. I roto i te pene 14 i te puta ʻApotarupo, mai te ʻīrava 9 tae atu i te ʻīrava 11, tē ʻite ra tātou i te parau nō te merahi, te toru o te merahi, ʻo tē poro ra i te parau poro, ʻia nehenehe tō te ao ʻia ʻite ē, e aha rā te mea ʻo tē tupu, e aha te faʻaararaʻa tā te merahi e faʻaara mai nei i tō te ao, e au ia tātou ʻia ara. E ʻeiaha tātou ʻia topa i roto i te herepata o te faʻahemaraʻa a te haʻamoriraʻa tiʻa ʻore o tā Tātane e rave nei. E tē faʻahiti ra te ʻīrava 9, tae atu te ʻīrava 11, Mami Germaine, ʻua peʻe mai ra te toʻotoru o te merahi ra ia rāua ra, i te piʻi-hua-raʻa te reo ē, ʻo tē haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa, e tei iāna te tāpaʻo tei niʻa i tōna rarae, e ʻaore ia tei te rima, e inu ia ʻoia i te uaina fāriʻi a te Atua ra, ʻo tei niʻiniʻihia mā te ʻānoʻi ʻore i roto i te ʻāuʻa riri nāna ra, e haʻamāuiuihia ʻoia i te auahi e te toferi i mua i te aro o te mau merahi moʻa ra, e i mua hoʻi i te aro o te ʻĀrenio ra. 11, e tiʻa te au auahi i māuiui ia rātou ra, i te peʻeraʻa i niʻa e a muri noa atu, e ʻore roa e faʻaea tō rātou māuiui i te ruʻi e te ao, tō te haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa, e te fāriʻi i te tāpaʻo o tāna ra iʻoa. Mami Germaine, i roto paʻi teie parau tohu a te toru o te merahi, ʻua riro teie poroporo nō teie parau tohu nā tātou i teie tau tā tātou e ora nei, e au tātou ʻia ara. Nō te mea tē faʻahiti nei te poroporo a te merahi, te taʻata e ʻore e auraro i te ture a te Atua, e terā ia te mea tāna e fānaʻo, e māuiui ʻoia. E ʻere teie māuiui tā tātou e māuiui nei, māuiui tino. ʻEre, teie, tē nā ʻō ra ē, e ʻore roa e faʻaea tō rātou māuiui i te ruʻi e te ao, tō te haʻamori i te puaʻa e tōna ra hōhoʻa. E, Mami Germaine, te manaʻo tō ʻoe. Parau mau roa koro te reira parau, nō te mea ʻua tupu te reira mea i teie mahana ia tātou. Teie nei, nā te parau nā te Atua hoʻi e pāhono teie mau pene parau roto i te pene 14, ʻīrava 9 i te 11. Tē nā ʻō ra paʻi i te ʻApotarupo pene 17, ʻīrava 13. E riro hōʻē ā ō rātou ʻāʻau, e hōroʻa rātou i tō rātou mana i te pūai i taua puaʻa ra. ʻUa ʻite maitaʻi tātou e aha te auraʻa teie parau. Teie nei, tē nā ʻō ra ʻo Pauro te Tetaronia 2, pene 2, ʻīrava 90. ʻO taua taʻata e au tōna haereʻa mai i te rāveʻa pūai a Tātani ra, mā te mana i te tāpaʻo i te temeio haʻavare ra, e mā te mau parau tiʻa ʻore haʻavare atoʻa ra, i roto pū i te feiā e pohe ra, nō te mea ʻaore rātou i fāriʻi i te parau mau mā te hinaʻaro ʻia ora rātou. Mea faʻahiahia te parau tā Pauro e parau. Teie mahana tē ʻite nei tātou e piti haʻamoriraʻa. Tē vai ra te haʻamoriraʻa o te parau, e parau mau te paʻi i tō te Atua hinaʻaro, terā te mea pāpū. E te piti o te haʻamoriraʻa, ʻaita anaʻe rātou i ʻite i te mea faʻauehia e te Atua ʻia nā reira rātou e pohe hoʻi rātou i muri mai. ʻUa ʻite maitaʻi tātou te reira mea. Teie nei, pāhono atoʻa ra ʻo Tetaria te pene 7 ʻīrava 11. ʻAore ra rātou i faʻaroʻo, ʻiriti mai ra i te tapono, e ʻua ʻōpani i tō rātou mau tariʻa, ʻia ʻore ʻia faʻaroʻo i te parau nā te Atua. Parau paʻi tātou, Claude, tē pūroro noa ra te parau nā te Atua, i roto ia Pōrīnetia atoʻa, ʻa fāriʻi tā te Atua arataʻiraʻa. Tei ia rātou te ora parau, te ora mea ʻore. ʻIa ʻore rātou ʻia pohe i terā mahana. Māuiui nō rātou e ao e pō atu, e ao e pō atu. Teie nei, ʻia tae terā mahana hoʻi mai Ietu. ʻĀfaʻi ʻōna tōna pupu taʻata i niʻa i te raʻi. Tē nā ʻō ra Ioane, ʻApotarupo pene 21 ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra ē, nā te Atua e hōroi tō rātou roimata e tae noa i terā mahana. Claude, mea faʻahiahia te parau nā te Atua. E ʻere ānei, nō te mea ē, tē nā ʻō ra Tetaria, ʻo vai terā, Tetaria pene 8, ʻīrava 16, 17. Teie tā ʻoutou mau mea e rave, e parau mau tā ʻoutou Atua e parau i tōna taʻata tupu. E faʻatupu ʻoutou i te parau mau, e te au i tō ʻoutou nā mau ʻūputa. ʻEiaha e manaʻo i te parau ʻino i tō ʻoutou ʻāʻau. Te taʻata atoʻa i tōna iho taʻata tupu, ʻeiaha e hinaʻarohia te tapu haʻavare. E mea riʻariʻa anaʻe hoʻi te reira nāʻu, tē parau mai ra Iehova, terā tō te Atua reo, terā e parau noa mai ra. Māuruuru, te reira tōʻu manaʻo. Mami Germaine, ʻua tae tātou i te hopeʻa roa tā tātou ʻati, ā? Isidore, tē nā ʻō ra paʻi ē, mai iā Taina e ʻo ʻĀpera, nā tamaroa Hepera e toru i Papuronia, e tae mai i te ʻohipa hopeʻa nō te tāpaʻo a te puaʻa ʻo tei faʻahitihia i roto i te ʻīrava 2 i te ʻApotarupo i te pene 16, tā Isidore, e taiʻo tāua te ʻīrava nei, ʻua haere mai ra te hōʻē merahi, ʻua niniʻi mai ra i tāna ʻāuʻa i niʻa iho i te fenua, tupu ihora i te taʻata atoʻa i te fefe, ʻino, māuiui, tei tāpaʻohia i te tāpaʻo a te puaʻa ra, e te feiā e haʻamori i tōna ra hōhoʻa. Teie te tahi faʻaʻiteraʻa a te taeaʻe Isidore, i tā tātou e faʻahohonu roa i te tātararaʻa o teie mau parau tohu, nā teie rā mau ʻīrava e faʻapāpū ia tātou, te taeaʻe Isidore, te mau ʻohipa paʻi tā tātou e rave nei. ʻIa ʻore tātou ʻia auraro i te Atua, teie ia te mau mea o te tupu e te faʻanahohia e rātou o te ʻore e auraro. Noa atu ē, e aha te rauraʻa o te faʻaroʻo e vai nei i roto i te ao, e ʻaita anaʻe tātou e auraro i te parau nā te Atua, e fāriʻi ia tātou i teie mau mea nei, nō te mea, i roto tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra paʻi e hou atoʻa hoʻi te hiʻaraʻa e ʻua hinaʻaro ʻoia, ʻoia, ʻia riro mai, mai te Atua ra atoʻa. Tē nā ʻō ra paʻi e ʻere i te mea hape noa ʻo nā feiā ʻāpī e toru faʻarururaʻa i te pohe, ʻia ʻore e haʻamori i te hōʻē hōhoʻa, e te tau hopeʻa, e haʻavī-atoʻa-hia te nūnaʻa o te Atua, ʻia ʻore e haʻamori i te hōʻē hōhoʻa. E nō reira, te taeaʻe Isidore, nō te ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē faʻahiti nei teie uiraʻa ē, nō te aha e haʻamori ai te hōʻē hōhoʻa, tē piʻihia ra hoʻi tātou ʻia haʻamori i te Atua mau. ʻEre? Mau mea paʻi poietehia i roto i te ao. Tē piʻihia ra tātou pāʻatoʻa ʻia haʻamori i te Atua tō i poiete i te mau mea atoʻa. E ia teie mau feiā e piʻi nei ē, nā roto i tō rātou merahi rahi haʻavare, e te ʻōfī, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia topa i roto i te herapata. Te manaʻo hopeʻa tō ʻoe pūʻohu i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei. E riro noa mai vau terā hōhoʻa tā e faʻaʻite mai hora ruʻe ra. Nā tamariʻi e toru Hepera, ha? E te Taniera, tā ʻoe taiʻo mai ʻoe. Taniera pene 3. Pene 3, te hōhoʻa nehenehe roa, tā tātou nehenehe tāpeʻa mai. Noa atu terā mau faʻanahoraʻa tāvera mai e tuʻu mai. E ʻite tātou nehenehe e haere atu i ʻō. Teie te hōhoʻa pāpū maitaʻi. E tē nā ʻō ra rātou ē, noa atu paʻi tō mātou Atua i te faʻaora ia mātou. I te toha mātou i tū tō, tā, mea pāpū maitaʻi tō rātou tiʻaturiraʻa. ʻAita e horo ra, ʻaita pae ʻaui horo, pae ʻatau. Faʻaea rōpū, nō te mea ʻua pāpū te parau nā te Atua ē, e faʻaora te Atua. ʻIa parau nā te Atua e faʻaora. ʻIa hia tātou e feiā. ʻIa e feiā, nō te mea te haʻapāpū maitaʻi ra i roto i te ʻApotarupo terā ʻīrava tā ʻoe taiʻo mai ra. E niʻiniʻi mai te Atua. Nā te Atua e faʻaue te mau merahi. E niʻiniʻi atu ʻoutou, te aha? Te riri o te Atua. Tōna riri, ʻia vai, terā ia mau tamariʻi tāna, tō te ao. E tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua. ʻIa tae anaʻe rā tōna taime, tē parau mai ra te Atua ē, e niʻiniʻi atu ʻoutou i terā ʻāuʻa riri tō te Atua. Faʻaue ra te Atua i te mau merahi. Teie te hōhoʻa maitaʻi roa, tā tātou nehenehe e tāpeʻa mai. Nō te tauturu ia tātou, ā? Māuruuru te taeaʻe Isidore, nō te ʻōpaniraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, te mau hoa here, e te uira paʻi te uiraʻa, e aha te faʻahemaraʻa rau i teie mahana, e te haʻamoriraʻa i te taʻata, e ʻaore rā, te Atua anaʻe, te au ʻia haʻamorihia, terā te tahi uiraʻa, te mau hoa here, nā tātou i te poʻipoʻi, nō te ʻōpani roa raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, nō niʻa iho i te haʻamoriraʻa tiʻa ʻore. E ananahi tātou e pūʻoi mai ai te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho te poroʻi a te merahi mātāmua. Nō reira, i ʻōpani raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o te mahana, nā roto i te pure a tō tātou taeaʻe Isidore. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra. Te Atua pūai, te Atua mana hope. Tei hāmani i te raʻi e te fenua, te pape, e te mau mea atoʻa. ʻOia te Atua mau. Tā mātou ia e tuatāpapa iho nei. ʻUa hōroʻa mai ʻoe te māramarama i te ʻite ia mātou nei. ʻIa ʻite ʻo vai mau rā ʻoe. E ʻo vai tā mātou e haʻamori. Te taʻata, ʻaore rā, ʻo ʻoe te Atua poiete. Faʻaʻore mai tā mātou hara te Fatu, mai te peu ʻaita i tiʻa te mau faʻanahoraʻa, mai tā ʻoe hinaʻaro, ʻia haʻamori mātou iā ʻoe. ʻA faʻaʻore mai tā mātou hara. Māuruuru rā mātou iā ʻoe, teie mau haʻamāramaramaraʻa, e ʻo ʻoe te Atua mau, e ʻaita atu. E mau te raʻi, e mau atoʻa te fenua. ʻĀreʻa ʻoe, e tiʻa ʻoe i te vāhi maitaʻi ra. Haʻamaitaʻi mai tō mau tāvini nei. Te roaraʻa o te mahana. Haʻamaitaʻi atoʻa rā ʻoe rātou e faʻaroʻo mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa. E haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe terā mau feiā i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Haʻamaitaʻi atoʻa ʻoe rātou i roto i te fare maʻi. Tē faʻaroʻo mai ra i roto i tō rātou mau ʻutuāfare. ʻA haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i tā ʻoe parau. Faʻaʻore ā ʻoe i tā mātou hara. I te iʻoa nō Ietu, tō mātou ia Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.